Welcome to the leading site news. Aphrangsi The Leading Site News kelang akorte ingjirton aphan kardom pipajirlo. Neli men Kolom Sing Teron, non neli kedo dak Koilamati havar, non jasemet ladak abangke pi apotsi kedo ma putangte pini Teron Chingrum Ameipi kepeman pon ingdeng phli kechoklo. Lasi labangso Teron Ameipi, Teron Chingrum Ameipi kepeman along ke-ongdung ateron atum do lapen havar kaprek kaprek alongri kaprek kaprek pen kevang do. Bonseta labangso ameipi kepeman ponji aphan non amat ladak Koilamati havar alongsi peman ponlo, seta kevang ke heloving heloving ateron atum pen kevang do, ladak ke Teron Langne, Teron Milik lapen Teron Kongkat. Ta chipu pepinlo, Teron te Teron lo pu isi athepi an pensi chingrumlo. Si labangso kachingrum along latum aning ko-an me ma, kachingrum pen ko-an aning arong rinti ma, lapen kachingrum aphan me ma hingno ma, lapen kachi-un-e kachi-un pu alam dokok, si lahai hui angbong mesa pini ke isi ameipi peman rapet, ini rapet do rapetlo, si labangso aputhak alangtum ko-an aning arong dopon ma, ko-an aning kangsam dopon ma, lapen ko-an aning arong re ma, labangso aputhak kadokave la inut banghini aphan pen la jasemet kachingrum aputhak karju ponji alam do, lasi labangso aputhak nanglangdun hurtha, pini labangso birta si nangtum aphan nangvanpipo. To, pini jasemet ladak ingdeng phli Teron Anoksong Chingrum Ameipi along nangchetongdun aluhi pen ason seta kedo kedam heloving lapen inut thek reser abang aphan si isi aluhi paman si pilo, seta me ahokpet abangke hem isi lo, Teron kachingrum alongsi vanglo. Lasi non labangso nangchetongdun along jasemet konat havar pensi vang ma pen lapen amen labangso kadokave chinite ma, seta me isi labangso a-channel along pen chethan ponji ma. Kardom, neli men ke On Teron, neli ke Borjan constituency lo, Borjan ahavar lo, jasemet Rongthelu pensi neli dak pini nangchetongdun-iklo. Tangte non la Teron Kachingrum Ameipi along nangchetongdun pen kopilo nangli ma ke jasemet kamatha dam, mane ke-ongdung aphrang ahut ke ke-ong lason Teron det pu kachingrum abang theklonglelang pusi ke-ongdung atum ta chethan. Do seta me konane Kongkat det atum chingrum chom, Milik det atum chingrum chom, lapen nane Langne det atum chingrum chom. Tangte puriar isi angbong kachingrum lapuson kedo seta me non dak Teron, tangte Teron, Milik, nang Langne, Kongkat pu chipu pepin pen kachingrum labangso ameipi nangkedun pen kosonlo a-feelings kedo lapen kamatha dam labangso alam abang. Ahoklo, ongdung atum non apor matha social media along seta me kaningje theklonglo. Kurjon isi atum chingrum aret, chingrum aret laso amei kebi pen ale kopilo, kanahok kopijilo pu alam ta ongdung atum chethanlo. Neli kanahok abang ridamdelo, ale abangsi ridam-ikpo. Lasi laso kachingrum pen ke isi arong along ke kaprek kaprek akur ta dopo. Laso angbong pen hemtun isi kachingri, kachepaklam, kacheton, ke lake methang hemtun isi atomon lo. Lasi non Karbi kurpho angbong Teron atum ta kachingrum thek, kachingri thek, kachingki kachethan kapachetonji aphan kabor-i. Ahavar tin pen ta Teron atum anta ning isi donang pu abangke Karbi kurpho aphan kapanahok pu kali pusi neli jongjong matha. Lake isi akhei aphan kapachingri atovar isi ketho pusi neli jongjong matha. Lasi labangso Teron Chingrum Amei pini ladak ingdeng phli anlo pusi pu seta neli kechengsi si nangdun-iklang. Seta neli jongjong ning karong thepik do. Lapen laso kachingrum pen Karbi akhei aphan akanahok doji pu neli mathathe. Lapen anpar ale abangsi ilitum thek-ik longji. Jasemet Karbi akhei atum laso akurjon atum ta isi athe ladak ke lam heno chethan-ik-e. Laso amei along lam keme lok. Lasi pen labangso akhei dak kachingrum along ke bang akhei ave. Karbi akhei saide. Apotsi ladak lam keme kachethan pu tangte Karbi akhei si ale dopo, Karbi arat si ale dopo. Lasi kanahok ave, neli jongjong ke Teron Chingrum Amei ning arongpiklo. Lason amei kaprek kaprek ahavar ta do, neliphan alohi nanghanghanglo. Seta neli chetongdun longlelang. Lasi puthe non isi kachunri kangtung abang lahenlo, lason kachingrum amei asan chom dokrai atum pen pu kachingki kachethan pahemso pen, kachingki kachethan ardi chipi pen iklaivet ipengvetlo pu tangte jakong horang lapen kachelang mesen abang ansose dothu-ikpo. Tangte non karjuthu kangtung alam abang lalo, Karbi akur along kurpi kurpho do. Lasi akurtin along setame akurpitin along tame mo pen danun aphan arjuponlo ke kachi-un-e do. Lasi Teron angbong setame kachi-un-e atum do. Lasi la Milik lapen Langne atum chi-un-e pusi ke-ongdung atum ke aphrang pen ta si atomo do asonsi nong kachethanponbom titi. Seta non abang ke lahai chipudamde pin pensi laso kachingrum, lasi labangso aputhak aphan kopilo kepudamji? Akimi angtheklo, mo pen ta ladak isi athepi mate amoto ke-enpon dolo. Teron Milik, Teron Kongkat lapen Teron nangne pu chipu nangnelo. Teron tangte Teron lo pu abang neli ning sampiklo, athe neli ke Kongkat. Kongkat apotsi sitame hala Milik pen Langne atum ajirpo chetonglo pu tangte neliphan ke nangpupe, seta alangtum kachipu dodo. Nang ke Milik le, nang ke Langne le, nangtum ke chi-un-e pu laso menmen laso ning keduk, ning kachepadono negative athot abang. Laso abang vangjoi titik, ining kachepadono athot abang. Lasi jongsi kadokave ta Milik lapen Langne Kongkat cheplakple pen Teron saidelo pu tangte isi kadokave ta chingbarpet angdeng si dopo, lapen kadokave ta domesenpo ining pusi neli jongjong matha. Lasi laso abang kadokave ta che-osi Teron tangte Teron lo, la Kronjang akur lo, lahenlo kurpi lo pu abang. Ante non adusi karjuji abang lalo, ajahak atum abang ke chingrum thekte mesenlo lapen mo pen puson akur kaprek atum langdam nang inghi asor sitame Rongpipi pen ane Hansepi ke hanphu chorapet un-e, dorapet un-e, dorapet pu tangte halatum ta kopine kasiksak do, pine kesung chetongdet apot lapen pu Teron atum ta mo pen pulo, Langne lapen Milik atum sita lason dak thak pusi kipu. Lasi non halahei aphan ke isi atomo chot pu tong puji ma, ma non akai abang ke non ove mi atum ke halaphan ke isi pudam nang Ingraji alam pen ke superstition belief. Lasi halaphan kopisi non akai ove atum kachethan dam nangpo labangso aphan thihek pen thanponji ma. Ahokpet abang ke lake isi lam kardik, alam kadokave kamunthi pen, kiri tarlip pen kaningje nangji alam pina. Si laso aphan abang neli ilitum ke non het jong lapusi chipu nangkokpo. Lasi laso aputhak jasemet abang ke neli la Teron akur along kesar aphurun do-an atum, anparta Karbi akhei along tokbang atum la manpeng bidi kangcho intellectual atum do. Apotsi alanglitum pen kachingki kachethan kapaklam si akenangsot pusi neli matha. Neli ke lamthe chipi un-e lapen chipi-iklo. Sitame isi abang lalo ako Karbi akhei atum hako pen nangkekroibom ajutang aphan ta ako lata ilitum langno rem ta heno aphan ta man pivek nangji. Si laso hako pen nangkroibom ajutang aphan ta man kipi lapen non dobom pen ta kapachingri thek la koloso atovar si kemeji ma, hala abang kachingvai chingsai abang si kemeji pusi neli jongjong matha. Lasi la hako pen nangkroibom aputhak kosonsi kemeji, non apor kolosi var nangji lapen kolosi deng nangji, laso abang ke non ove mi atum abang ke lamthe chepaklangno dai neli jongjong sitame. Pusi akethek atum aphansi neli koivetpo, alanglitum kopima non apor kipu, akesar aphurun atum, halatum atengsi ajahak kekroi nanglang pusi neli jongjong matha. Choro parpiklo, alang apor thek apor sitame labangso Teron Chingrum Amei along nangkachetongdun pen lapen aning alo alam kadokave labangso news channel along kelang atum aphan an kachepaklang pon thek apot akero pilo. Lasi dame jume alangphan ta kardom piparjardun. Pen ason athaksi non ladak Koilamati ahavar along pini jasemet ke Teron atum kachingrum ameipi peman. Teron anoksong chingrum ameipi ningkan 2024 labangso ningkan aphan peman ponlo, lasi anuttin aphan lang seta dak Teron saidelo jo, lapen dak kopima, kopi akur ma, koson ma, abang arju aplo hangton dak Teron saidelo, lasi non hidung karjap abang ta Teron lo, lapen alang labangso kachetongdun alam aphisi jasemet arju ponpo, lasi non than pontha Teron anoksong chingrum ameipi kapeman pon. Batai ko-ansi dunlong ma, mate dunlongle pin lang ma, nonsi aphrangsi lang ma, labangso aputhak pen labangso kachingrum aputhak kopisi aning arlo pen kamatha alam than pontha. Dak Teron Chingrum Amei along pini lake neli ne first time lo. Mane aphrang aphrang ta dobomlo, pusbom boi phi seta. Ne abangke pinisi first time nang dak Koilamati Sarkangsam arong Teron Chingrum Amei kebi. Teron Chingrum Amei pu pini nening arong pilo. Lasi ansi laso Teron anoksong atum kachirum thekji aphan nening angklong pen nening ingsamlo, pen nening angklong pen chirolo. Non along along Teron Chingrum Amei do seta, netum number pen sitame, un-an pen netum ta mekar do-an sitame, rong asar ru asar do pen netum ta kachirap kachitudunji aphansi neli ahin pen ta matha ponlo, lapen chisik ponlo. Tangte non ne Karbi atum akur along ke Karbi kur pho, kurpi kur pho do, seta akurtin along seta kachun-e pu do. Lasi inghi asor ta langdamlo pu tangte Rongpi pen nane Hanse lason ke, Rongpipi pen Hansepi lason kachun-e dorapet un-e pu do lapen la Teron atum along mata doveklo. Seta pini abang ke hala kachun-e alam abang bikok si Teron atum ansi kachingrum. Lasi labangso kachingrum apon along ko-an ning ingsam dam ma, ko-an ning arong dam ma, mate pine ning kepuphe ason do ma, labangso alamthe ta than ponji ma. To, labangso alamthe abang ke neli kethan ponji abang lapu henlo. Aphrang iphisar iphusar atum ke lapusi pulo. Teron Mili Kongkat Langne. Itum Teron asor ta son thom dolo. Bonsitame Milik lapen Langni ke latum ke kachi-un-e nai tulo. Mane tarepak ta ingni un-e. Ahoi adui chibi nangji pusi hako ahut adahai dolo lapen piso seme anta chipi unpo adahai dolo. Bonsitame kongkat pen langni atum abangke netum chi-un. Sitame pini labangso amei kebi pen Teron tangte Teron lo, Mili Kongkat langni chipu nangne pu alamthe, athepi alam karjulong pen ining kangsamlo, lasi kurvangthu labangso Teron chingrum amei aphan neli suri suri akardom pilo. Choro parpiklo, anuttin seta lapuson alamthe si chepaklangpon, lasi non kevangji lang angbong la Teron anoksong moning apharman ta peman ponji pu alam kachingvai doma lapen konatsi bi ponji pu alam abang pini kacherai pon doma? Labangso Teron Chingrum moning 2025 aningkan Teron Chingrum ameipi kebi ponji pu abangke Chokihola havar lo, Nilip havar alongsi puthot bi ponthupo pusi pini ladak Teron Chingrum ameipi along pen lamrai perai pontanglo. Choro parpiklo, anuttin abangphutin seta labangso kachingrum aphan mesen pusi pulo lapen labangso kachingrum aphan ko-an mejima ardi dojima labangke kevangji lang arni chinidunpo lapen thekdun longpo. Lasi nanglangdun thubom tha labangso abirta. To, mo pen ason thaksi non alang ta anut kaprek kalilo, Teron lo. Lasi labangso Teron kachingrum amei alongsi nangchetongdun abang, lasi non labangso Teron amei kachingrum kebi pen kachetongdun longcheng lang ma, mate tangte aphrang nangchetongdun bomlo ma, mate kedo pen ko-an ning arong? Kalang, mane nino bahai noi. Jo pini dak Koilamati havar Komhong Teron arong pulo, lahai Karbi khei pho pen ekhai Teron akhei labangso a kachingrum amei neke nokai ta theklong le penang pin kelang nangdunlong. Lasi mesen alam, lahai chingrum theklo pulote arum keme alam lo. Ante lason Teron chingrum ameipi dobom nangji lang ma, mate la-an ta choklo, pilo kepuji ke? Laso alam abangke la-an vet pulote, itum akhai ke ove, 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 suri, suri, ove ta dobomji la-an vet pulote kejong pujong lang ma, lasi ove, ove ta, ove suri, suri angbong setame, laso kachingrum akhai, laso kachetokpet akhai ke dovek nangpo. Non pini jasemet ladak Koilamati havar along ingdeng phli Teron anoksong chingrum ameipi peman ponlo. Lasi labangso along ke-ongdung a-Teron atum ahavar kaprek kaprek pen kachetong do. Lasi non la, non along do abang ta anut kaprek kalilo, dak kedo-an ta Teron, lasi konat ahavar pensi kevang ma lapen labangso kachingrum aphan ko-an ning arong pon ma labangso alam chingki than ponpo. Lasi aphrangsi la ingdeng phli Teron chingrum amei amen pen kardom pi pajirlo, lasi laso bangso amei nangchetongdun pen kosonlo kematha, labangso ning arlo kematha alam rat aphan pachini pon. Choro parpiklo, pen adunthu Leading Side News abitung atum aphan ta neli choro pon parpiklo. Neli non aphong phli kechok aphong ansi neli ke nangchetongdun longcheng lang. Pen nangchetongdun longcheng pen setame ining chingsampik hanyang lo. Pi apot ma, Teron asor akur ajon angbong kachechini kachethekji aphan joike pen avarsai nangpilo, lapen penang an chetheklongle akorte lapen jirtum aphan ta chingki pon longlo, lapen aphutung kacheron kachehang nangji, chechilir kacheron, lahai hui ta tove ta neli ta chetonglo. Lasi lahai hui avarsai nangkepi apor kelongdun pusi choro piklo, la ke kejapon atum aphan ta. Lasi la-anso si theponpo pusi ning thelo lapen ning chingsamlo. To non pen kipu atengsi dak pini ingdeng phli Teron chingrum, Teron anoksong chingrum ameipi peman alongsi dolo, lasi non latum an ta dak nangchetongdun atum lo, lasi non jasemet labangso Teron chingrum ameipi dei pini peman pon labangso along nanglimen koson ma, konat ahavar pensi kevang ma, labangso aphrang chethan pon tha, amen lapen konat arong pen ma, konat ahavar ma. Oh, nelimen ke Ram Teron pu, ako Vophong Rongpi arong pen. Putangte non ladak athepi ke anke Teron tangte Teron, chipu nangne, Mili Kongkat langne pu alam do. Lasi Teron atum lapen Karbi atum along akurtin along, akurpitin along ta kachi-un-e pu atum do. Lasi lason athaksi la Teron atum along ta kachi-un-e pu dokok. Seta non dak abang ke Teron tangte Teron lo, chipu nangnelo, isivet lo pu amen pensi kadokave chingrumlo. Tangte non abang ke non dak chingrumpet pinak, lasi labangso kachingrum pon ke me ma, hingno ma, lapen ko-an ning karong do labangso aphuthak than pon. Pini ke ahok lo, itum Teron chingrum ameipi bilo pini pen si kechengsi lang. Lasi itum Milik pupe, Kongkat pupe, Langne pu chipupe pin pensi ili Teron ante Teron pu. Laso aphurkimo kachethanji aphansi ili chingrumlo. Ekdom ning arongpiklo. Ako mo aningkanvang ta lason do nangji ma pusi, ba dover nangji pusi nehin pen pulo. Tangte non labangso kachingrum pen ko-an ning arong do, ko-an ning kangsam do, labangso aputhak ning arongpik, ning sampiklo. Tangte lapuson chingrum ponbom pulo tangte labangso ji jasemet la Teron atum aphan ko-an ale doji, ko-an ale doji pu kethek damlong do, than thekji ma? Chingrum ponbom te ko-an ale doji? Lake chingrum ponbom lote ale ke long ponbompo. Lasi ning sampiklo, mepiklo, keja atum, kachari atum aphan ansose ning sam ansose suri suri akardomlo.